Bagumyabanga, bakenyerarugamba, mbonerakure, Barundi, Barundikazi, nshuti z'umugambwe wacu CNDD-FDD, kuri uyu munsi uri hejuru, igenekerezo rya 13 Ruhuma umwaka w'2016, abagumyabanga bo mu mihingo yose y'igihugu basidukanye n'iyonka kugira biginane mu kwifurizanya umwaka mushasha tumaze iminsi twinjiyemwo w'2016. Nk'uko bisanzwe ari umugenzo mu mugambi wa CNDD-FDD, uko umwaka utashe, mu ntango z'umwaka haraba umugigwa wo kwifurizanya umwaka ku bagumyabanga mu makomine yose agize igihugu cyacu cy'u Burundi. Ni kubw'iyo ntumbero ubuserukizi bukuru bwafashe kano kanya keza kugira ngo bugire icyo bushikirije abagumyabanga, Abarundi bose, mbere n'amakungu. Bagumyabanga, bakenyarugamba, mbonerakure, Barundi, Barundikazi, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, imbere ya byose twagira tubanze dushimire Imana mushobora byose, iyo yashishikaye kutubungabungira no kutuzigamira Uburundi bwacu, iyo mpetso ubwo mpetso iduhetse twese, ikaburinda ibihuhusi n'abansi bari babugeramiye guhera mu ntango z'umwaka w'2015. Nihabwe icubahiro, nihangame mu bwami bwayo. Nitworeka kandi gushimira bimwe bivuye ku mutima Abarundi bose b'umutima, cyane cyane abagumyabanga, bo bigumije bakifata rugabo mu kubandanya bateramira amahoro n'umutekano, bafatanye mu nda nk'abavandimwe mu bihe bigoye by'amageragezwa igihugu gihitiyemo. Ubuserukizi bukuru burabakeje. Muragahora mutyo, maze mushishikare gutangaza abanyamahanga n'abandi babandanya kwihenda ku Burundi n'Abarundi. Abandi dushimiye cyane kandi twivuye inyuma ni indongozi z'igihugu cyacu, duhereye kuri kizigenza wacu nyiricyubahiro Petero Nkurunziza, mu mpera amaji. We yaserutse rukambye akaremesha Abarundi mu guhagararira igihugu atajugumbwa, maze abansi ba demokarasi barateshwa barata, inyankaburundi nazo zikwira imyonga n'amashamba, kuko zari zihumuye ku ntwari zitwaza ukuri n'ingingo, bituma abitwaje irementanya, ikinyoma n'ingimba batatana, barashwiragira atawujanye n'uwundi. Bagumyabanga, bakenyerarugamba, mbonerakure, Barundi, Barundikazi, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, wovuga ibyiza byose byakozwe n'intwari zatabaye Burundi ntiyobiheza, ariko ntawo kwiyobagiza ubugabo, ubutwari n'ubuhizi byaranze inzego z'umutekano no kwivuna abansi z'igihugu cyacu, aho izo nzego zagarukiye Uburundi bugeramiwe na basesankuyoze na mpema yuzuye, bari babukenyereye kubuta mu manga, Imana igakinga. Tuboneyeho rero kano kanya keza kubwira dushimire mwivuye ku mutima abahurikiye mu nzego z'umutekano no kwivuna abansi, twongere tubakeze ku gikorwa c'iteka berekanye mu guhosha imigumuko n'ubwitonzi ntangere, gutyo bakaba barasimvye imitego yari yatezwe, umwansi akaba ari we ayigwamwo. Turabakeje rero, twagomba tubasabe mu vyubahiro byanyu ngo muve hasi tumare umunota umwe w'agacerere, twibuke ingabo zacu zaguye ku rugamba n'abandi bene gihugu bapfuye bazira imigumuko n'ubundi bwicanyi butagira izina bwagiye burakogwa n'imigwi y'abicanyi. Bitwaje iterabwoba. Tumare umunota umwe w'agacerere. Muvyagire, murakoze. Imana ibakire mu bwami bwayo. Turabakeje kandi twongera dushimira bimwe bivuye ku mutima ibihugu byo mu karere n'amakungu muri rusangi babaye hafi Uburundi mu kubuherekeza batabugenza, maze impanuro n'intererano zabo zigatuma imigambi mibisha n'ingingo z'agahotoro zifatiye ku gacinyizo, akagaye n'agasuzuguro zagiye zirashaka gufatwa n'abacangero b'ibihugu vya rutura bishaka gushikira inyungu zavyo mu Burundi no mu karere, bitiyubaye agaciro n'agateka k'Abarundi, bidasoneye demokrasi n'ubwigenge n'ibindi by'ibindi bihugu n'amasezerano mpuzamakungu vy'imigenderanire no gufashanya hagati y'ibihugu biburizwamwo. Abo bose rero bagize uruhara rwo gutabara Uburundi n'Abarundi mu buryo ubu canke buriya, haba mu Burundi canke hanze yabwo, umwe wese yiyumvemwo ugushima kwacu. Nico gituma iruhande yo gushima tuboneyeho kano karyo keza ko kubifuriza mwese, abari hafi n'abari kure, cyane cyane abagumyabanga mwese mwitavye uyu mugigwa w'uyu munsi, umwaka mwiza muhire w'2016. Nagomba nsabe umwe wese aramutse uwo bicaranye amwifuriza umwaka mwiza. CNDD-FDD ramba, ganza, songa mbere. Uzubabere umwaka w'amagara meza, imigisha n'intsinzi ku migambi yanyu yose no kururanirwa mu banyu no mu byanyu. Bagumyabanga, bakenyera rugamba, mbonera kure, Barundi, Barundikazi, inshuti z'umugambi wa CNDD-FDD, twatanguye dushima abakoze neza ku Burundi n'Abarundi. Twagomba dufate kano kanya nako kugira ngo tunegure, tugaye, twongere dutere ivyatsi ibikorwa bibi by'agahomerabunwa bihitiye mu gihugu n'ababikoze bose. Aha twohera ku bateguye bakongera bagashira mu ngiro imigumuko, ibitero n'ubundi bubisha bwahekuye Abarundi n'abanyamahanga baba mu Burundi, igahitana ababo n'ivyabo, atakindi bagamije atari ukunigira mu menshi demokrasi mu kuburizamwo amatora n'ivyayavuyemwo, nk'uko twabibonye mu myaka y'1961, 1965, 1993 n'2010, kugira ngo mu Burundi habandanye kwiganza intwaro z'ivyaduka zishingiye ku karwi k'abantu bafise ububegito bahurirako, na cane cane gusumira inda zabo no gushikira ivyo batabiriye akuya babanje kwisasira imivyimba y'Abarundi isinzi. Abandi twashaka kwiyamiriza twivuye inyuma ku mugaragaro bene umurango bakinje ni igihugu cy'u Rwanda n'indongozi zacu nabo basangiye umugambi mubisha ku gihugu cacu, aho byagaragaye ko ico gihugu cy'u Rwanda gishaka kwimurira ingorane zaco n'akahise kaco kabi hano mu gihugu cacu, uhereye ku ihonyabwoko, amacakubiri atagira izina, akagaye n'agasuzuguro k'umuce umwe w'abenegihugu, ugukumira, kwiganza no kwangaza abo batavuga rumwe n'ibindi. Ku ndongozi rero z'u Rwanda ibyo byonyene basanze bidahagije, gushika naho barema ibinyoma n'amarementanya yatumye bamwe mu benegihugu b'Abarundi bata igihugu cabo barahunga kugira bikunde baronke abo bigisha, bagaha n'ibigwanisho byo gutegura. gutera igihugu cabo, hamwe no kwakira guha indaro n'impanuro mbi abashatse gutembagaza ubutegetsi ku wa 13 Rusama umwaka wa 2015, Imana igakinga. Abarongoye ico gihugu nibo babashigikiye, barabaronsa ibikenewe byose, harimwo amafaranga n'ibigwanisho n'ibindi. Agahomera mu runwa rero kuri izo ndongozi z'u Rwanda vyacisaho umukuru w'ico gihugu ashika ku rugero rwo kwifatira mu gahanga umukuru w'igihugu cacu mugenzi we, mu majambo arimwo urupfasoni ruke, nawe nyene nk'umukuru w'igihugu yoba atamuha icubahiro, atamutera iteka, kwiyumvamwo yongera yiterera hejuru ko yumva ko yokora ibyo yifuza byose ku butaka bw'u Burundi, nk'uko womengo igihugu cacu coba ari nk'imwe mu makomine canke mu mazone agize igihugu c'u Rwanda. Aha rero twagomba tubonereho kano karyo ko gukebura indongozi z'igihugu c'u Rwanda, tunabamenyesha ko ivyo bamaze kudukorera nk'igihugu kibanyi bihagije, nimba bitarenze. Tubasavye kwikubita agashi no kwikebuka, kuko Abarundi nibo bayamaze bati: "Umubanyi mubi angana umurozi." Nibikebuke bagezaho tubane neza, kuko sibo biremye kandi sibo baremye bwaba Uburundi canke igihugu c'u Rwanda. Bagumya banga, bakenyera rugamba, mborera kure, Barundi, Barundi kazi, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, kuri uyu munsi uri hejuru rero tuboneyeho akaryo ko gutera akamo Abarundi bose, abari mu gihugu n'abari hanze bose, na cane cane abagumya banga, ngo batangure gutegura imyiyerekano yo kwiyamiriza inyifato igayitse y'indongozi z'igihugu cy'u Rwanda. Ibikorwa dushaka ko bizotangura bigahagarara ari uko abo tuvuze bahinduye ingendo, bagaca bugufi, bakamenya ko umubanyi mwiza ari we muryango, kandi ko inzu y'umubanyi ihiye na rwawe ibigeramiwe, kandi iyi nkuba ikubise ntuvuga ngo marabansi, kuko n'umukunzi irajaniranya. Abandi duteye ivyatsi nabiyonkoye ku mugambwe CNDD-FDD, babanje kuwuhemukira no kuwugurisha, abo twise abafrondeurs n'abandi bangushi bataye umurongo, byananiye kugendera akarangamutima n'ayandi mategeko agenda umugambi CNDD-FDD, kubera ubegito n'izindi ngeso mbi zabo zagiye zirabaranga kuva urugamba rwo guhabuza demokarasi rutangura. No munsi bariko bata amaboko n'amaguru nk'uwatwawe n'uruzi, bazambira uwo batokwazambiye, bakaba bigize ikiraro umwansi acako mu gusambura igihugu, na cane cane umugambi wacu CNDD-FDD n'ubutegetsi bukomokako. Mbere bamwe muri bo baherutse gushinga umugambwe wabo. Nibaje rero mu vyabo, ariko bareke gusambagirika barota guhitana umugambi CNDD-FDD n'abagumyabanga. Nibitembane, kuko ibyo barimwo ntawe bizobashikana, kanatsinda twarabahinyuye, kuko ivyabo vyubakiye ku binyoma n'ubukunzi bw'inda. CNDD-FDD ramba, ganza, indongozi rema! Bagumyabanga, bakenyera rugamba, mbonera kure, Barundi, Barundi kazi, inshuti z'umugambi wa CNDD-FDD, turiko turagaya twongera tunebagura injavyi bampema yuzuye na basesa nkuyozi. Ntitwokwibagira abanyamahanga bamwe bamwe bagize ubuhizi ugutoba Uburundi, babanje gusenyura ubutakigaruka umugambi wacu CNDD-FDD, biciye no mu kuwutyoza, kuwurementaniriza no kuwambika ibara. Bamwe mbere bakaba badaterwa n'isoni. zo kwerekana ingendo n'inyifato byaranze ubukoroni n'izindi ntwaro zo kwiganzira isi zagiye ziraranga ibihugu vyita vya rutura bimwe bimwe muri kahise, n'ubu mbere bikaba bitarata hasi iyo ngendo itakijanye n'ibihe tugezemwo. Abo tuvuze nibo birirwa bararungika abacangero babicishije mu vy'ingwano no mu gukoresha ibinyamakuru bimwe bimwe byakaruhariwe mwirementanya. Aha twovuga nka RFI, France 24, France 3 n'ibindi byinshi tutiriwe turadondagura. Nibo kandi birirwa barasohora uburyo butagira uko bungana bwo kugura no guherera bamwe mu bahurikiye mu mashirahamwe mpuzamakungu amwamwe nk'ishirahamwe ry'ibihugu bya Afrika y'ubuseruko EAC, ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika Union Africaine, ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya Union Européenne n'ayandi tutarinze kuvuga, maze ngo bikunde ayo mashirahamwe afatire igihugu cacu c'u Burundi ingingo ruhasha kandi za ngondagonde zifatiye ku gahazo n'agacinyizo. Ni nabo kandi bahenze bamwe twavuga aho hejuru bahurikiye mu mashirahamwe amwamwe n'imigambwe imwe imwe biroha mu nzira zidashika zo kurwanya igihugu babanje gutembagaza ubutegetsi, ubu bakaba bariko barangara nk'abana ba Gahini. Twaraye tugize Imana kuko ubutungane bw'u Burundi bwaraye bushize ahabona ku mugaragaro bamwe muri abo bashatse gutembagaza ubutegetsi, kandi bakaba bari ku rutonde arirwo rw'uru twagomba tubashikirize. Uwa mbere Bucumi Moise, uwa kabiri Busokoza Bernard, uwa gatatu uwahoze ari Général Major Niyombare Godefroid, uwa kane uwahoze ari Général de Brigade Habarugira Philibert, uwa gatanu uwahoze ari Commissaire de Police Ngendakumana Leonard, uwa gatandatu Hatungimana Leonidas batazira Tutotre, uw'indwi Nduwimana Onesime, uw'umunani uwahoze ari OPC 1 Bakundukize Liboire, uw'icenda uwahoze ari Commissaire de Police Principal Nibigira Edouard, uw'icumi Ninahazwe Pacifique, uw'11 Ndikumana Patrick, uw'12 Nshimiyimana Vital, uw'13 uwahoze ari Général Major Gaciyubwenge Poncien, uw'14 Sindayigaya Jean Claude, uw'15 Nduwimana Patrick, uw'16 Barankitse Marguerite batazira Magi, uw'17 Bob Rugurika, uw'18 Niyo Nkuru Gilbert, uw'19 Bashirayishize Dieudonné, uwa 20 Niyongere Armel, uwa 21 uwahoze ari Lieutenant Colonel Nitereka Arcade, uwa 22 uwahoze ari Colonel Nshimirimana Edouard, uwa 23 uwahoze ari Colonel Twagirayezu Zakari, uwa 24 uwahoze ari Major Ndayikeza Emmanuel, uwa 25 Minani Jeremy, uwa 26 Minani Jean, uwa 27 Mitabaro Patrick, uwa 28 Niyuhire Anne, uwa 29 Habyarimana Arcade, uwa 30 Muhozi Innocent, uwa 31 uwahoze ari Général de Brigade Nzeyimana Moise, uwa 32 Sinduhije Alexis, uwa 33 uwahoze ari Général Major Ntiranyibagira Jeremy, uwa 34 uwahoze ari Commissaire de Police Chef Nabindika Guillaume. Dusavye dushimitse ubutungane bw'u Burundi mu bwigenge bwabwo gukora akazi kabwo, amakungu nayo tukayasaba ko yoterera kugira abaronderwa bose bafatwe bashikirizwe ubutungane, aho kwihutira kubasabira ibibanza vy'iteka mu biganiro, kuko ingingo ya 2248 y'inama y'umutekano ya ONU irabitomora neza, ihamagarira mu biganiro Abarundi. Ataco bagirizwa mu ihungabanywa ry'amahoro n'umutekano mu Burundi. Bagumyabanga, bakenyera rugamba, mbonerakure, Barundi, Barundikazi, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, uyu munsi w'igenekerezo rya 13 kwezi kwa kabiri umwaka wa 2016, umugambi CNDD-FDD washimye gushikiriza aho uhagaze ku bibazo bimwe bimwe bivugwa mu gihugu no kugira icyo usavye Abarundi n'amakungu. Aha twovuga ku bijanye n'ibiganiro by'Abarundi, ihonyabwoko rimaze iminsi rivugwa, ikibazo c'umutekano muke mu makaritiye amwamwe agize igisagara ca Bujumbura n'ibindi. Duhereye ku biganiro bihuza Abarundi, turashima ingene leta y'u Burundi yabangutse mu maguru masha igashiraho umugwi CNDI ujejwe kurongora ibiganiro hagati y'Abarundi. Ubu uwo mugwi ukaba uri ku kivi. Turashima kandi n'utwigoro tumaze gukorwa n'umuhuza yagenywe n'akarere ngo akurikirane ikibazo cy'u Burundi, nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'Ubuganda Yoweri Kaguta Museveni. Umugambi CNDD-FDD urashima kandi ingene mu ntara zitandukanye Abarundi bo mu moko yose bamaze iminsi bayaga bongera baterera batarya umunwa ivyiyumviro vyubaka kandi bikomeye bizofasha Uburundi kogorora no gutsimbataza demokrasi, amahoro n'umutekano mu Burundi. Dusaba rero ibiro vy'umuhuza yagenywe n'ibihugu vy'akarere gukurikiranira hafi ibiganiro biriko bibera hagati mu gihugu kugira navyo bifashe mu gutegura ibiganiro ku Barundi bari hanze bitorohera kwitaba ibiganiro biriko birabera aha mu Burundi, vyisunze intumbero y'umugwi wa CNDI n'Abarundi benshi bo bene igihugu bariko baratunganya ibiyago hagati yabo. Umugambwe CNDD-FDD urasubiye kwiyemeza ko ushigikiye inzira y'ibiganiro, kanatsinda niyo nkingi ya demokrasi irama n'intwaro ibereye. Ariko rero umugambi CNDD-FDD urasubiriye kumenyesha Abarundi n'amakungu ko abagize uruhara mu migumuko yahavuye ihindukamwo itembagazwa ry'ubutegetsi kuwa 13 kwezi kwa gatanu umwaka wa 2015 ko atakibanza bafise mu biganiro by'Abarundi, ko nyabuna ari ugushengezwa mu maguru masha imbere y'intahe. Ku bijanye n'ihonyabwoko rimaze iminsi ryifuzwa n'Abarundi bamwe bamwe ndetse n'abanyamahanga basangiye umugambi ugayitse wo guta Uburundi mu kaga, umugambi CNDD-FDD uvuga ko ihonyabwoko rimaze iminsi ryifurizwa Abarundi ko ari urudandazwa ruriko rukwiragizwa n'abo rishobora kuba ryaragiriye akamaro muri kahise canke bariko bararikamisha n'ubu, kuko uravye ico ijambo ihonyabwoko, ni ukuvuga jenoside, risigura, ntirishoboka mu gihugu cacu twisunze uko inzego zitandukanye z'igihugu, harimwo n'izijejwe umutekano no kwivuna abansi, zubatswe. Umugambi CNDD-FDD usaba ahubwo ishirahamwe mpuzamakungu ONU gushira ahabona amatohoza yakozwe mu Burundi mu mahonyabwoko yabaye mu myaka y'1960, 961, 965, 972 n'988, kugira abagizemwo uruhara bashengezwe kandi bakubitwe intahe mu gahanga n'ubutungane mpuzamakungu bujejwe guhana no guhasha ibyaha vy'agahomerabunwa nk'ivyo. Ku kibazo c'umutekano muke urangwa mu duce tumwe tumwe tw'igisagara ca Bujumbura, dusanga ari udusigarira tw'imigwi ihitiye itera imigumuko n'umutekano muke mu makaritiye amwamwe yagumutse, twihaye gukora nk'imigwi y'iterabwoba kugira ngo ababatumye basa n'abaherewe ku ntumbero bihaye yo gusambura igihugu, maze bikunde bagire uruvugiro mu makungu, bashishikare kugira igikundiro n'uruvugiro ku bazungu babatumye, kugira bikunde bashikire. Ibyabananiye biciye mu biganiro by'amagaburanyama. Aha rero dusaba inzego zijeje umutekano gukora akazi kazo mu kuvugutira umuti ukwiye kandi ubereye iyo migwi y'intahaha yitwaje iterabwoba, maze abanyepolitike babahenda nabo berekeze inzira y'ibiganiro Abarundi bose barimwo, baciye bugufi nk'abandi benegihugu bose. Naho nyene haze mu biganiro abo uruhara rwabo mu guhungabanya amahoro n'umutekano rutagaragara. Bagumyabanga, bakenyarugamba, mbonerakure, Barundi, Barundikazi, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, mu gusozera umugambi CNDD-FDD umenyesheje Abarundi n'amakungu ibi bikurikira: Ubwa mbere, umugambi CNDD-FDD urasubiriye kwiyemeza ko uzobandanya ingendo nziza yo kunywanisha Abarundi, guharanira no gutsimbataza demokarasi mu gihugu, no gushira imbere ico cyose cyotuma igihugu cogorora kigasubira ku nzira nziza y'iterambere no gusubiza hamwe Abarundi bose. Ubugira kabiri, umugambi CNDD-FDD urasubiriye kwemerera Abarundi n'amakungu ko uzobandanya guhimiriza Abarundi na leta gushishikara gukomeza umubano n'imigenderanire myiza n'ibindi bihugu, uhereye ku bihugu bibanyi, no gufashanya gushimikiye ku bwumvikane, kubahana no kubahiriza ubwigenge bw'igihugu canke bw'ibihugu, hisunzwe amategeko n'amasezerano mpuzamakungu n'izindi nyandiko zigenga imigenderanire hagati y'ibihugu. Ubugira gatatu, umugambi CNDD-FDD urasubiriye kwiyemeza kandi ko ataco utazokora kugira amahoro n'umutekano byiganze ku butaka bwose bw'u Burundi, kugira bikunde ko imigambi yashikirijwe Abarundi mu matora y'2015 ishwe mu ngiro, maze Uburundi bubandanye butera imbere, butera intambwe iboneka mu iterambere rirama, no kubandanya urugamba twiyemeje rwo kurwanya ubukene. Bagumyabanga, bakenyerarugamba, mbonerakure, Barundi, Barundikazi, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, ntitworangiza rino jambo tudasubiriye kwibutsa, gukebura no guhimiriza Abarundi bose, na cane cane abagumyabanga, kubandanya muri kanuye mu guteramira amahoro n'umutekano na demokarasi, kugira umwansi na sesankuyoze bakirota gusubiza Abarundi mu maganya n'amarira ntibaronke aho bamenera. Ubuserukizi bukuru bw'umugambi CNDD-FDD burasubiriye guhamagarira Abarundi bose n'abanyamahanga ba mu Burundi kuja ku kivi no kwitabira ibikorwa by'iterambere, kugira ingo n'imiryango bive mu bukene, maze igihugu naco kihatorere akoyogo. Umugambi CNDD-FDD urateye akamo inshuti n'abagenzi b'u Burundi ngo babandanye kububa hafi no kubushigikira. Abahagaritse imfashanyo nabo bakoreye ku makuru atariyo, umugambwe ubasaba ko nabo bokubita agatima mpembero, bakibuka ko abenegihugu b'Abarundi atakosa bakoze mu kwitorera indongozi bipfuza. Bagumyabanga, bakenyerarugamba, mbonerakure, Barundi, Barundikazi, inshuti z'umugambi wa CNDD-FDD, ni kuri aya majambo y'umwizero dusozereye ko iri jambo ry'uwo munsi mukuru wo kwifurizanya umwaka mwiza w'2016. Turangije rero tubifuriza mwese umunsi mukuru mwiza w'umwaka mushasha mwiza w'2016, uzobabera umwaka w'amahoro, umwaka w'amata n'ubuki, umwaka wo gutegura iyindi ntsinzi yo mu mwaka w'2020. CNDD-FDD ramba, ganza, songa mbere!